dua, tapi kami cari udang. Doakan kami dapat udang galah. Dapat udang lah kan. Kami patok. Enggak dapat. Pas lepas lagi. Ditarik umpan. Ini udang yang tarik guys. Ditarik. Cara-cara pasang cacing. Mantap. Strike quarter lagi. Mantap. Wader. Strike lagi guys. Wader. Mantap. Hah? Sini tuh sih aku umpan jauh sedikit, tapi sudah aku ambil umpan aku. Situ aku. Kerbatu kok jatuh? Mancing wader pak. Kami mau memancing ikan besar, tapi sini jarang ada ikan besar ya. Strike quarter lagi guys. Mantap. Warnain. Dapat lagi pais. Ikan guys, ikan kecil lah. Mantap. Arwana. Warna macam gitu. Arwana. Siapa petang? Wajar lagi guys. Mantap. Kita kumpul buat bibi. Strike lagi guys. Strike lagi guys. Mantap, banyak kasih ikan. Kami banyak hasilan ini. Gila ditelan ya. Mau gunakan itu tetap ya. Baju lah. Kasih masuk sih ya di sini. Wader pak. Di sini. Situ kasih masuk.
Tinggal sedikit umpan guys. Wih, strike lagi dia guys. Mantap. Nah, oke. Aduh. Sorry. Mantap. Pasang umpan pun susah. Dia kasih keluar gendernya. Oh, patutlah putus guys. Banyak kuader pak. Dapat. Ya nih. Wader guys, wader. Apa maksud wader? Anak masih. Kalau anak begini kita buat bilis. Anak awarna kiranya. Anak awarna kan. Tim mulutnya. Seperti anak awarna. Besar sedikit, mantap. Lepas. Strike guys, strike. Kejam. Ih, banyak banget ikan. Ikan buat bilis. Ada cacing. Kasih mati dulu. YOLO! Besar sekali. Wader lagi. Mantap.
lepas. Wader, Pak. Gas gas. Dapat lagi, mantap, banyak wadernya. Wader, wader. Wader, Pak. Semoga ada rezeki gondrong kawanan. Kami adalah gondrong lapangan. Peminat gondrong kawanan. Kan gondrong lapangan sudah sepi. Mantap. Sip, tempat kita tuh. Itu habis sudah di situ. Balik sekarang. Ini dapat terkira hati. Terkira. Lepas. Wih, dapat. Aduh, lepas. Kecil banget. Satu ini saja kecil. Enam menit lama banget nih.
Sini lagi banyak ikan waternya. Sampai kami gak mau pulang, oh. Kan pes lepas lagi. Sampai kami mau pulang ini. Sampai habis umpan baru kami pulang. Iya. Bosan kami di rumah diam-diam. Bikin stres guys kalau diam-diam di rumah. Mancing wader ini ngantuk mancing wader ya. Mancing wader. Kita simpan, boleh digoreng banyak-banyak. Rangok-rangok guys. Apa sih ketinggalan? Oke, masak. Mantap jiwa. Trek koder terkecil, mantap. Kasih penghabiskan video Dan gelas ikan. ya. Tuna dapat strike koder ya guys. Rezeki wader. Ikan aku mana? Betul. Nih, subscribe ya. Subscribe, like, dan share. Saya pun dapat komen. Fish fishing. Siapa itu fish fishing? Siapa cakap aku ini? What?